Lahi na punta nga adlaw kay birthday ni mama. Syempre dili pwede nga walay celebration, mauna karon nga mag-adventure me og adto sa sopa para mag-enjoy og mag-banding. Pero before mi mag-adventure og adto sa sopa, naglimpyo sa mi sa balay kay moabot ang akong mga igsuon para sa celebration. Next, abtik dayon ko og suot og akong gipangliguanan sa sapa. Og chill lang pud niya akong suot, mura lang og si Patrick the Star. Next is nagbutang pud ko og sunscreen kay para dili pud ko maitumba. Parehas tong dati tong nangaligo pud mi nangitom ko. Next is nagkulon dayon ko kay para mura kog humot dito pag abot. Giingnan ako si mama nga mag-hi. Tama-tama pud nga naiabot among igsuon. Sakto gyud kaayo ang timing kay human namo mag-andam kompleto tanan. Nalipay kayo si mama kay naa nami tanan dere para sa iyang birthday. Ari pud ning isa ka pinsan nako nga giingon sa kwa nga nado siya in dance. Ambot unsa nang iyang ginaingon. Og paghuman og kuha sa sakyanan ni papa, nag-andam dayon mi og dalag mga gamit. Syempre nag-adto sa mi dere sa cakean kay para makapalit daw cake akong mamag og gilibrian lang siya sa akong lola. Kay para makantaan po namo akong mama og kuan happy birthday. Syempre gikuha po niya mong pinsan kay para makalangoy-langoy po daw siya. Unya dito na namin nag-start og biyahe kay para makaligo na din daw mi. Og big shout out po sa akong classmate nga si Sam Talik Balabat. Shout out! Og naabot na mi dere sa Landan, Pulumulok, Purok Dam. Pag abot pa lang dere, presko na kayong hangin. Murag natural aircon. Syempre, paspas dayon mi kay ang sakyanan man kay paspas kay padagan. Pero ang sakyanan na pud gihuram lang. Og naabot na mi dere sa tambay-tabay paras lang gutong giliguan na mo dati. Pag abot pa lang ba, mura na nagbag-o. Og dere man ni nakakita og kuan og cottage nya akong pinsan sige ingon-ingon nga maligo na daw mi. Og nagbalhin na mi kay para sa umbrella na daw kay para diretsyo na lang daw og hina-hina na may hakwat og mga gamit og nibalhin na pud mi sa pikas nga kate. I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. I'm on vacation. If you don't like your life, then you should go and change it. I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. I'm on vacation every single day, every single day. Syempre kaon sa ta bago ta maligo kay kung dili kita makakaon maglutaw-lutaw na lang kita dito. Halos sila tanan nagkaon na gud. Ako manggani ang nagkaon ikapila na magay ko nagkuha og kanon og gadali-dali pud ko og kuan bakaon kay para makaligo dayon ko. Kay ingon di ba nila kung madugay di ba kadara sa hangin kay matugnawan man nagsamo. Unya lala pagid kaayo kay sapa.